Dak 26 nong Duarbagori along Education EM kaningje BJP rem un-elo pu ke lake amang si hema. Amang si keman apotsi labang ke meeting along abang ke hala amang, mang phumeng po lang kemanlo lake ahok ma ka ne mang ma ne bang reng ma pu chechinine te. Laso apotsi lang meeting along ningjedet titi. Ahok pen abang ke alangli abang ke amang keman apotsi hala meeting along than-amdet titi. Lasi alangli kedamtang ta MP election aphrang aphrang ta alanglitum ke kekan seset atum BJP hai-etlo pu. Sitame pini Karbi Anglong arat atum la-an lule ye APHLC along keklem atum puno, Congress along keklem pu atum mo, sitame ba ASDC along keklem pu atum mo sitame mesen mesen atum abang ke he ahok pen Hemprek aphansi kachesong. Karbi akhei sungnei aphansi kachesong. Party keklem. Lapen ahoi adoi ilongle phelang cherai komnei aphansi. Lasi ladak BJP atum abang ke kopilo, ok an pipo, plastic mapla arvakpo, phutup kopo. La-anvet aphan abang ke pini a meeting kedo gari jengron jengrong te ne. Lake ok an abang ke methang ahem ta cholongji ba du keduk terpi abang sitame. Ba dukdedet atum sitame lake cholonglo, lasi neli puji abang ke lo, lalo. Pini Team Karbi Anglong ladak kenang keklem kopilo kechak. Pini Prem Kro atovar kechak dam pini arni hadak longlo ma. Komantu pen ne kechak dam ali ke-ik si chak dam, ali ke-ik le damlo ma. Hadak Prem Kro along le ali ke-ik le damrok pute dak de, Deithor Dolamara along, Kekangdong along, Rongbongkha rong, Deihori along abang ke ladak abang ke city si manlap nei. Sitame ladak aling ke keklem thekthe le hadak abang ali ke-ik pidampo ji pu abang. Kachethak siang pu abang ke lake amang si keman. Lasi pini alanglitum chepinda. Je isivet polling station along pen ta la-an amonit chetongpo. Konat pen lo pote. Duarbagori ta adang thepi amonit. O Duarbagori along la 23 a PS amonit aphansi hangjap hangjap. Anchot ali rong oso aphan ta, o, hangpo lang gari ok an nangpipo, ba poisa nangpipo, ban chakponpo, hadak PS meeting along padunpo. Lasi ahok pen abang ke alangtum isi a PS pen a meeting pute alangtum chepaklang tha he. Lasi ladak pini la-an si rat atum ta Richard Tokbi keklem chemere pute pini tovar langtha Duarbagori along. Along tin atovar langtha. Pen langroi langjeng along dolong dola along langtha. Lapen ke school mukha langjap tha. Lasi ladak abang ke non abang ke pine meeting nangdunde te Orunodoi nangpipelo tangho, ration card nangpipelo, hem nanglongdun, hem nangpithekthe pu dopo. Lahai kether kap pen epon abang ke rat atum aning arlo abang, alam abang ke na alangtum ta chini-et. Lasi abang epon undeji, setame aning arlo abang alang aning ke alangtum pon un-e. Laso apotsi kevangji MLA election an setame Duarbagori along chot pu alam lake all Karbi Anglong along 26 constituency along setame lake APHLC aphansi ahokpet Hemprek aning kehang, khei kesung kepajokji aning kehang atum aphan, lapen ke ahoi adui kecheraikomji a-Karbi atum an abang ke APHLC aphansi vote joksi pahaiji. Amuk la EM atum, CEM atum, MLA, MP atum, ha rong ajo dam pen pachorai dam, tap pachorai dam ru, lapen kether kehap dam, laso ateng pensi vote kejok pen kechepaji pu abang ke laso aron abang ke ongdung APHLC along kekroi arat, lapen ke ongdung Karbi Anglong arat atum chinitanglo je pini BJP atum keklem chokche, BJP atum ke olangno akam keklem, lapen ke bang aphan kether kehap, lapen ke akehingno amonit aphansi ardom rong, ardi rong, amonit kemethek rong pu abang ke daklang daklo. Lasi non Bodoland along, pini ilitum choro nai, pini Boro akhei atum setame, je BJP akhei hingnolo ladak kedunbom te, Boro akhei virdetpo pu chinisi abang ke kedamtang ko-an ne kengkam setame aphi nangchiroisi, aphrang adim thotsi abang nangchidothulo, lasi non abang ke BJP aphan abang ning kangsamse si non do election abang ke chepahaidetlo, BJP aphan abang paremdetlo. Thekson lasi non kevangji election abang ke ilitum asar J I Kathar nangkejapon ko-an ne akeme Sixth Schedule aron ateng pen alanglitum keklem kedam mesen ajoine si Karbi Anglong arnivang ta chimit mepin pen ahokpet aning thirjir atum ke ladak vangbomlo, nang APHLC along nangjonbomlo. Lasi Tuliram Ronghang chepindak, nephan thu ke J I Kathar thu ke nangpherepik, nephan thu ke ajat alam nangtang kedan hai pu. Kedamtang haladak conclave dolo, scholar atum kehang, Sonam Wangchuk ta vanglo laso ahut. Hadak Sixth Schedule a-debate kedo along kopi pu alang dun-edetlo. Alang abang ke patta keron epathe mat ha West Karbi Anglong si katjui. Ante kopi pulo alang bichi dun-edet. Alang si program ta kebon, kethe la la na anani lo. Je ladak conclave doji pu alangli ekdom media angno ningjelo, ne face to face J I Kathar pen chidanpo pusi alangli pulo. Aron alam chidanpo, sitame alangli abang ke patta keron amen pen ensi ha West Karbi Anglong damjui. Akoson ta si non meeting along ta ningjebomlang. J I Kathar nephan nangpherepik pen alang aron alam kethan chokchok si than aretpo. To nanglitum akehai J I sir pen nangli Tuliram Ronghang CM, nanglitum banghini vet debate do tha to. Nelitum APHLC atum ta lamthe ta nangningjedundelo, lapen ke nanglitum BJP amonit atum ta akaprek atum inut ta nangpaningjedun longle pen, lake le program nelitum host po, nanglitum banghini vet aron alam chethan tha. Kethek kere alam chethan tha. Nanglitum ladak pensi chinipo. Nangli ahok alam ma, ahokhe alam ma. Pen council along nangli pulo je, dak ke Sixth Schedule along ke, dak ke che ke be aphan voter na bhu nangjokdun longle pu ketok ke ave pu si kipu. Ante nangli methang si keningjelo sitame council along aron keselamji aphan pu abang kedo pu. Hala aron keselamji aphan henlo, hala High Court pen nangkehaitang je separate voter list selam moi pu aron, halaso aron nanglitum bonai ne der pulo. Lake nangtum aphan nangthan-ak nangji-imlang ma. Nangli ingno jongsi anvan nangkepilo pulote, nangliphan si kepanonglo pu nangli chinine mante. Thik thona thek la High Court pen dak council an alo nangpale-etlo. Yes, so 6 month angbong la aron cheselam moi pu selam detangdet ke ante. Hala henlo aron lo. Ge keche pi aso atum bhu nangjokdun longle pu ke. Tebon sitame nangli abang ke non abang ke chepindakpiklang je APHLC atum kethan tap kethan phru pu. Kethan tap kethan phru ke nanglitum. Nanglisi Bible aron pen ta nanglisi meeting along keningje kethan. Lapen ke nanglisi kipu. Je 244A amen pen, Hemprek amen pen ke vote chohangji nangne. Lapen ke ilitum politics pathu nangne pu. Vote kechohang ta nanglitum si kechohang-i, politics ta nangtum si kehang-i. Lapen dhorom amen pen politics kepathu ta nanglitum BJP atum si kepathu. Lasi nangli kevangjilang an abang ke nangli jon pharo chainong aphan jongsi aticket nep, ticket nep pute aticket ta thi punon lasi nangli ko-an ne keklem kedam pon abang ke non abang ke apor nanglelo, lasi nangli government sitame non ke kijutpo. Lasi neli lam lan thansi ingtonklo, kardom.